Quand vient l'heure des comptes, le maire, en vieux stratège, accuse l'opposition d'un silence qui l'assiège. Mais comment proposer l'effort ou l'économie quand 25 ans durant lui seul tenait l'harmonie? Quand les chiffres cachés ne paraissent qu'au lendemain d'un scrutin où l'on tait l'ampleur du gouffre ancien, celui qui gouverna du premier au dernier jour porte sans en faiblir la somme de ce détour. Il invoque alors l'État ruiné, défaillant, comme si tout malheur venait d'un mauvais vent. Mais d'autres alentours, confrontés aux mêmes pertes, ont su garder l'équilibre et des finances ouvertes. Drancy, jadis si saine, a vu sous son mandat tripler la dette froide où son futur s'abîma. Nul accident soudain, nulle crise imprévue, c'est l'usure d'un modèle où l'ambition s'est tue. Depuis 15 ans, la ville avance à découvert, fière d'un taux trop bas pour masquer le revers. La dette, en s'allongeant, franchit la zone alerte et chaque nouveau projet renforce la défaite. On vend l'héritage ancien pour combler le présent. On sous-estime un coup, un service, un absent. Ainsi va la cité qui, croyant tout possible, découvre après l'élection qu'elle est vulnérable. Vient alors l'impôt lourd, 14% plein, qu'on présente au public comme un effort soudain. Mais pour les propriétaires, les familles, les modestes, c'est un choc imprévu dont nul ne disait reste. Aucun débat, aucun rapport, aucune voix n'annonça qu'en vivant Rome viendrait ce choix. Et chacun sait déjà que d'autres années sombres feront monter encore ce tribut au nombre. Proposé, dit le maire, inversant les rôles, comme si l'opposition guidait encore la boussole. Mais ce n'est pas à elle, minoritaire et tenue, de racheter 25 ans d'une gestion connue. Elle doit dénoncer, non réparer les fautes d'un pouvoir qui prétend qu'on l'aide à tenir la route. Assumer ses erreurs, voilà le vrai devoir, non réclamer l'appui de ceux qu'on veut décevoir. Car Drancy, lentement, perdit son cœur vivant. Ses emplois, ses commerces sont issus d'autrefois. Les prix montèrent haut, les services s'effaçant. La ville devint dortoir, sans âme et sans emploi. Le social fut bradé pour des promesses vaines, et les coups mal prévus revinrent en longue peine. Ainsi s'érode un lieu qu'on n'entretient plus bien et qu'on laisse glisser hors des mains de chacun. Pendant ce temps, les élus, dans l'ombre des décrets, s'accordent des montants que la crise rend secrets. On parle d'indemnités que le peuple ignore et d'organismes flous dont nul ne voit l'aurore. Difficile d'exiger l'effort d'un habitant quand l'exemple donné s'efface en contretemps. La confiance s'effrite ou manque la clarté. Le bon sens politique est d'abord vérité. Vite! Non, rien n'était fatal, ce n'est pas le destin, mais l'œuvre prolongée d'un quart de siècle ancien. La paix fiscale offerte en miroir électoral n'était que le vernis d'un équilibre bancal. La bulle éclate enfin au seuil de 26 et l'on promet demain pour éviter le risque, mais jamais ce plus tard ne vient sauver la ville. Un service public meurt quand la gestion vacille. Drancy paye aujourd'hui la fuite et l'apparence, les ventes, les dettes, les promesses en errance. L'opposition les cède, elle refuse l'oubli, car nul citoyen libre n'a vocation ici à subir les erreurs de 25 ans de règne. Ni l'impôt qui s'élève, ni la parole vaine que s'achève enfin l'ère où la façade brillait. Une ville se construit quand la vérité renaît.